Ваше Высочество, позвольте вас поприветствовать в Петербурге. Мы с вами встречались в рамках предыдущего форума, и в этом смысле для нас Эмираты, конечно, очень хороший и комфортный партнер. И отношения между Россией и Эмиратами развиваются весьма успешно. Сейчас не буду говорить о конкретных цифрах, они впечатляют. Но главное, что они идут на пользу как России, так и Объединенным Арабским Эмиратам. В значительной степени, конечно, благодаря вашей поддержке. Что касается нашего взаимодействия по другим направлениям, то, конечно, мы воспользуемся сегодняшней встречей для того, чтобы обсудить ситуацию в регионе. Но в начале нашей беседы хотел бы вас поблагодарить за ваши усилия по разрешению вопросов гуманитарного характера в ходе событий на украинском направлении, событий, связанных с обменом удерживаемых лиц, решением ряда других гуманитарных вопросов подобного рода. И это имеет значение для конкретных людей, а это всегда самое главное. Так что вам большое спасибо и за это. Но в ходе сегодняшней встречи у нас будет возможность поговорить подробно по всем направлениям нашего взаимодействия. Добро пожаловать. Благодарю вас, господин президент. Благодарю моего друга, президента Владимира Путина, за приглашение. الترحيب بالشركات الإماراتية المتواجدة في المدينة الجميلة. هذا إذا دل على أن التعاون بين تعاون قوي، وهناك جسور شراكة معك قاعدين نبنيها ونمدها بحيث تكون قوية بين دولة الإمارات وروسيا. أنا سعيد بوجودي اليوم عندكم فخامة الرئيس. نتمنى أن هذه العلاقة أن تتطور. نحن نبني على هذه العلاقة الثقة فيك فخامة الرئيس لتطوير هذه العلاقة. نتمنى أيضا أن يكون العالم أهدى لنقدر نضاعف من هذه العلاقة وقوتها. أشكرك فخامة الرئيس أيضا على إعطاء دولة الإمارات وأنا شخصيا الفرصة لقيام بدور في الوضع الحاصل في الحرب في أوكرانيا. وأريد أكد فخامة الرئيس إذا كان هناك أي قدرة لدولة الإمارات أنها تقوم بدور لتهدئة الوضع واستقرار دولة الإمارات دائما ستكون موجودة. أشكرك أيضا فخامة الرئيس على أن أعطيته الفرصة لشركات دولة الإمارات دور أكبر لهذا المنتدى هذه السنة. وأنا من وجهة نظري أشوف أن هذا التعاون خاصة في القطاع الخاص والقطاع الخاص الحكومي يلعب دور كبير بين دولة الإمارات وروسيا. النقطة الأخيرة فخامة الرئيس أريد أقول أن السياحة بين دولة الإمارات وروسيا تطورت بشكل كبير. نحن نطلع إلى أن نحن نتعدى 1,000,000 سائح روسي هذه السنة. شكرا على دعمكم في هذا المجال، وهذا عامل رئيسي لربط هذه العلاقة. سعدت بشوفك مرة ثانية. شكرا.